Wes. Sudah jadi, wah. Ya, baru dia. Oh, meneq bawa. Wis, ada jepret-jepretannya lah. Ini namanya gunting. Gunting. Warna-warni. Nih. Wis. Sertep.